ngosindiso lwakho, ukuze ndibone inyweba yabanyulwa bakho, ndivuye ekuvuyeni kohlanga lwakho, ndikhayise kunye nelifa lakho. Masindululeke lo mthandazo omfutshane ngokucula sonke iculo. Ndivile apha kuzawucula, bakho abantu abakwazi ukucula. 244 unabantu bakho Thixo ngamaxesha onke, ubagcina ubancede endaweni zonke, bakuwela imilambo, banawo wena, bakutshiswa ngemililo, uba nabo wena, apho batshutshiswa khona omelezwa nguwe, nasemarhamncweni Thixo bagciniwe nguwe, bakhangela kuwe Nkosi abo bantu bakho, babulela bakuthembe abo bantu bakho. 244 ukhona into nokusiculela. 244 unabantu bakho Thixo. Unabantu bakho Thixo ngamaxesha egameni likaThixo uyise, uthi umoya, uthi unyana, uthixo umoya emoya, uThixo enguThixo emnye. Siza Nkosi emini xa kujikilanga kuwe, Thixo wethu, Thixo wabazali babazali bethu, Thixo wabantwana bethu. Wena Nkosi unguThixo wexesha eligqithileyo nezinto zonke Nkosi zelo xesha eligqithileyo. UnguThixo weli xesha Nkosi nezinto zonke zeli xesha. UnguThixo Nkosi wexesha elingekabikho nezinto zonke Nkosi ezingekabikho. Ngoba kakade Nkosi zonke izinto Thixo wethu oyingcwele sisandleni sakho, zaziwa nguwe. Nguwe Nkosi owenzayo, nguwe ovezayo. Thina Nkosi sizigusha zedlelo lakho,
salusiwe nguwe Thixo wethu engcwele ngawonke amaxesha. Ilonto Nkosi elungileyo Thixo wethu oyingcwele sisithi Nkosi xa sizawukwenza nayiphi na into masisondele kuwe njengomzali siguqa Nkosi apha Thixo wethu oyingcwele sizothi Nkosi kuwe enkosi mzali wethu enkosi ngokusigcina kusukela unyaka uqalile kude Nkosi elungileyo kube ngumhla we-16 kule nyanga Nkosi ye-12 sisithe Nkosi mzali bekungaswelekanga nto endleleni kunjalo nje Nkosi Thixo wethu oyingcwele amacebo Thixo wethu ebesenzile ngosenamandla bekuhlalwa Nkosi ezikoneni ngobomi bethu Thixo wethu ngobomi babantu bakho nabantwana bakho kodwa wena Nkosi Thixo wethu ubuthi sekuplanini xa abebeplana belala ufike Nkosi ngomoya wakho uvuthela amaceba ngendawo abantu bakho Nkosi bazibone bedlula bazibone Nkosi bephumelela bazibone Nkosi besenza izinto Nkosi ebekucinga ukuba soze zenzekile simapha Nkosi sisithe Nkosi akekho uThixo ofana nawe kubo bonke Thixo Nkosi esivileyo ngabo nabo Nkosi bazenza oThixo abana ufaniswa nawe ngoba Nkosi yakho inceba ingunaphakade siza kuwe Nkosi singathi Nkosi kuphela xa simapha Nkosi sijonge ngaphesheya Thixo wethu oyingcwele kunyaka Nkosi olandelayo sithi Nkosi xa silapha nge-16 kaDisemba sibulela kuwe kule nkundla yamampondomise Thixo namandla kule nkundla yamajola Thixo wethu oyingcwele kwesi sizwe samampondomise simapha Nkosi sikhangele Thixo wethu oyingcwele kwinceba yakho Thixo olungileyo kwindlela Nkosi esisezayihamba kwezi ntsuku Nkosi ukubheka kunyaka olandelayo ka-2026 sizothi Nkosi wena okwazileyo izolo ukudlulisa Thixo wethu oyingcwele thina nabantu bonke besisizwe Thixo wethu oyingcwele ezinyembezini wasidlulisa Nkosi kwimeko esisizwe ebesingaqondi ngoba singadlula kuzo wasiphakamisa Nkosi esisizwe kwimimoya Nkosi elungileyo ibigqutha yexesha eligqithileyo sizothi Nkosi xa simapha siyakwazi nguThixo uzawuzenza Nkosi nezinye izinto ezisezawuvela uzawukwenza Nkosi ukuba Thixo wethu oyingcwele imisebenzi yakho engunaphakade ibonakaliswe kwesi sizwe Thixo wethu oyingcwele baze bathi abantu eneneni uThixo wamampondomise nguThixo ophilileyo wena ke Nkosi izinto zonke uyazazi Thixo namandla wena Nkosi izinto Thixo wethu oyingcwele zikuwe yiloo nto Nkosi sizomapha Thixo wethu sithi xa sikubulelayo Nkosi elungileyo hamba nathi ke Nkosi hamba nesi sizwe ukubheka phambili Thixo wethu oyingcwele phahla Nkosi lekumkani yamampondomise phahla Nkosi ezinkosi phahla isizwe Thixo wethu oyingcwele nansi Nkosi Thixo wethu oyingcwele umntwana wamangcwangule nabangcwangu lonke Thixo wethu oyingcwele bedibene nathi apha nabo Nkosi sithi yenze njalo nakubo yiba nguThixo Nkosi eyingcwele uphahle njengoba Nkosi uhlela usenza ukubheka phambili Thixo wethu oyingcwele akho nto Nkosi siyithembileyo ngaphandle kwakho ingelulo Nkosi ubabalo Thixo wethu oyingcwele namandla akho asikho thina asingeyendawo yimapha ke Nkosi eyingcwele uhlale nathi Nkosi imfudumalo yofefelwa Nkosi ive xa kuthethwa apha Nkosi uzumamele izicembe esizozenza apha uzuzimamele nencoko ezizokwenziwa apha uzuzimamele njengoThixo uthe ekugqibeleni ke Nkosi elungileyo uthulule Nkosi intsikelelo yakho lethamsanqa lakho phezu kwale ndawo sikelele Nkosi wonke umuntu olapha thamsanqelise Thixo wethu oyingcwele nale program encinane Thixo wethu uzuthi ke Nkosi elungileyo lusikelele nosuku sikelele Nkosi nezinto zonke ezizakwenziwa ezi zinto Nkosi ke siyazicela siyazi ngoba Nkosi they may be limited kuthi kodwa wena njengoThixo ophangaleleyo uyazazi izinto zonke Thixo wethu ezisifaneleyo yenza kalo Nkosi njengoqwena yenza kalo Nkosi njengokuthandaza kwethu thina sicaka nezicaka zakho yenza kalo Nkosi njengoko thina kusifanele senzele ke Nkosi ezi zinto Nkosi eyingcwele egameni likaKristu Nkosi yethu amen.
nokungcwalisa ubo bakho. Manicele ke sihlale phansi. Ngicela ke lo mthandazo okuvula ndiwenze siugqibelise ngokufunda Indumiso 95. Indumiso 95 amashumi alithoba anesihlanu ivesi yokuqala ukuya kweyesixhenxe Indumiso 95. Izani simemelele kuYehova sidume kweliwa lokusindiswa kwethu. Masize phambi kobuso bakhe sinombulelo. Masidume kuye ngengoma ngokuba uThixo omkhulu nguYehova. Ukumkani omkhulu ngaphezu koThixo bonke. Uzisesandleni sakhe ingotsi zehlabathi nengcopho zendaba zezakhe. Ulolwakhe ulwandle kuyena walwenzayo nomhlaba omileyo zawubumba izandla zakhe. Izani masiqhubude siguqe sithobe phambi koYehova umenzi wethu ngokuba uThixo wethu yena thina ke singabantu bokwaluswa nguye nezimvu zesandla sakhe. Namhla ukuba sinokuliva ilizwi lakhe. Elikele ilizwi kaThixo. Thixo makasikelele ukufunda kwelizwi lakhe ngonaphakade. Amen. Already mandiqale nje ke ndikhahlele kumkani umama uNdlunkulu, amakhosi onke aseNdlunkulu, amampondomise ngokubanzi ndikhahlele koNcwangule, ndikhahlele kuNkosulanga, amakhosikazi oNdlunkulu namakhosi aseNdlunkulu ahamba nawo uNcwangule. Masibulise koNcwangule bonke, abantwana abancinci abalapha, otata nomama, mandinibulise egameni likaKristu. Amen. Ndibulise ke nenkosikazi kaMfundisi. Already Nkosi sowunexhala uba ndizawushumayela. Hayi, andizushumayela. uNkosulanga uyazi hayi xa ndimile ndiyashumayela, hayi kuthiwe ndingashumayeli. Kodwa ke mampondomise zimbini izinto endirhalela xa kuqhutywa le program. Xa sidibeneyo apha sizirecognize kwesi sifundo, in particular verse 7. Uverse 7 lo endigqibele ngayo ukufunda uthi ngokuba nguThixo wethu yena thina ke singabantu bokwaluswa nguye nezimvu zesandla sakhe. Ibe seyisithi namhla ke ukuba sinokuliva eli lizwi lakhe. Zimbini ke izinto endirhala siziphawule. Ndizawubuyisela kuwe ke
mhlekazi. Eyokuqala into ethi le ndumiso xa uyimamela ingathi nje it's a general statement. Kodwa xa uphinda uyimamela, it is not a general statement. Indumiso le eveza uThixo from the experience yomdumisi. Iveza uThixo imvezela abantu ngokwe experience yomdumisi okanye yaludumisayo. Imveza ke uThixo one as the creator engumdali, and imveza uThixo engenguye nje kuphela umdali, kodwa uThixo imveza le ndumiso enguThixo ongumalusi, and akolusi nje umhlambi wonke namhlamba angawaziyo. Umhlambi wonke awolusayo uThixo uyawazi personally. Le ndumiso iveza lo nto ngoba uThixo akolu njengoba imveza ithi ungumelusi sizimvuze isandla sakhe, imveza njengoThixo omaziyo umuntu ngamnye, ohamba nomuntu ngamnye, ohamba notata nomama ngamnye, ohamba nomntana omncinci intombazana nomfana ngamnye, obaziyo uThixo amagama abo. Indlela imveza ngayo le ndumiso andizuya deep ke ngoba ndithanda izoshumayela. Eyesibini into imveza uThixo le ndumiso ngokwe experience yomdumiso enguThixo ongumdali nobomi bezizimvu nabantu busesandleni sakhe. Igqibelele ke ngoku ngalento ithi xa ke nithe naweva lamazwi yazini okokuba uThixo nguThixo, and uThixo wethu nguThixo wethu, and nguThixo wethu sonke. Kodwa kulo sonke individually so uyasazi, uyazazi indlela zethu, uyawazi amagama ethu, uyakwazi ukuhamba kwethu individually. uThixo usazi silele, uThixo usazi sihleli, akasazi nje generally but usazi personally umuntu ngamnye. And so ezi zinto ke zimbini zindenza okokuba ndithi kumkani nesizwe samampondomise uThixo usazile kuqala unyaka apho besihamba khona uthubeleze nathi uThixo. Uyaqonda umuntu ngamnye apho bedlula khona bengedluli yedwa ebedlula noThixo. Kwimeko besijongana nazo kuqala unyaka uThixo ebesecaleni kwethu, kude kube ngoku uThixo esecaleni kwesisizwe esecaleni kwethu. And lo nto ithetha okokuba nangomso uThixo kwazileyo uthubeleza nathi usezawuthubeleza nathi. Le nto ithetha okokuba naxa kugqitha ingomso uThixo uthubeleze nathi, othubeleza nathi uyawuqhubeka abe nguThixo othubeleza nathi, akazuguquka. Ndiyithetha ke loo nto ngoba nguThixo obenguThixo, nguThixo onguThixo, nguThixo uyaba nguThixo. Akukho nto izawumguqula imenza angabi ngoThixo, and ke akukho nto ezawumenza uThixo angabi ngoThixo wethu, ngoba thina kakade sizigusha zesandla sakhe. Niyayiva le nto? Ndiyayithanda apha xa ithi zesandla sakhe ingathi zedlelo zesandla. That means yonke into esiyiyo ilapha esandleni sikaThixo. Ukuwa kwethu siwapha esandleni sikaThixo, ukulila kwethu silila apha esandleni sikaThixo, ukukhalaza kwethu sikhalaza apha esandleni sikaThixo, ngoba sizizimvu zesandla sikaThixo. Thixo ke anisikelele as you cross kunyaka ka-2026 niyazi okokuba ninoThixo, and nina nizizimvu, not izimvu nje kodwa zesandla sikaThixo. Ithi loo nto noba siwela siziweleli siyaweliswa sisandla, noba siqhubeka ngoku nohamba sihambi sodwa asizihambeli sihanjiswa sisandla. Khona umuntu ocathula nathi. Thixo kanisikelele, kusikelele kumkani nendlu yakho, kusikelele
nesisizwe asikelele inkosi zesizwe isizwe sonke samampondomise Thixo nisikelele eMangcwangule Thixo nisikelele bobawo noma egameni lika Kristu amen ngoba ke ndibonile ba umhlekazi semane ndijonga manje ningasaculisa kwaculisa yena mandicele nje kodwa abantu abakwaziyo ukuhlabelelela inkosi umcelo abenze njalo izawuthabatha lo mboko inkosi Enkosi mfundisi apha ngezantsi bakhona abantu abazokubulela kodwa ke angenze nami lezi lokubulela sinelake thina silapha ke mfundisi bengaso sosuqhube abo basemegidini abayitholanga lo mthandazo sinethamsanga ke thina silapha siwuthole lo mthandazo wokuvala unyaka apha amabona msesivala unyaka akufanga umuntu ningoyiki izenzekele lento bangayibe formal le program bekhona nomfundisi bekufama sizihlele ngapha sonwabele sidlimbathi kodwa ke ukuthanda kwaThixo kwenzeke kwakho umfundisi masiyibulelele lo mfundisi sithemba isandla sosiweza kwasiqinela uwela sifuna basizingaweli mandinike utata uNgqabane asazisele indwendwe ezikhoyo kulomsitho emveni kwakhe kuzongena utata uMatiwana amkele abantu abakhoyo kule ntente enkosi izamkhulu ndizibulisele nami kule nhlangano yanamhlanje ndibulise kutata osiphathelele inkqubo ndikhahlele ukumkani ndibulise utata umfundisi nebandla lakhe ndibulise kumzo kwaNgcangula ndibulise kuMajola Phansi ndibulise kutata komama nakwinkosi ngegama lenkosi okwami kufutshane okanye kuncinci endizokwenza apha ngaphandle kuzokwazisa nje abantu abakhona namhlanje phakathi kwalo msitho sinawo ndizawuqala ndazise ukumkani noNdlunkulu sinaye apho ndilandele ngotata umfundisi uBoyce nomama kwakhe ndilandele ngenkosi ezikhoyo apha nazo belicala ndilandele ngomzo kwaNgcangula nankuya kwelacala ndilandele isitheke izimemo kufunwa inkosi amaphakathi ibhodi yonke lonto bakhona ndilandele ngomzi wamampondomise ngokubanzi ukhona apha kulomsitho yaqondwa akakho ndimshileyo enkosi uDJ bukhona maka asidlangisi singazose simathe singozeli ubunayo into yosiphakamisela sicela usiphakamisele utata uMatiwane imake kuqala ndicela uqale ndicacise lo mcimbi wale program
mhlambi bazakwethuka abantu xa ndingahambi ngolhlobo ilulo njengoba ikhona apha kubo. Sezenziwe uvulo nolwamkelo nokwaziswa lwendwendwe. Izoba lulwamkelo ngoku, ibe yi-purpose of the day, ibe yi-background of amampondomise, ibe yi-kingdom update, address by amangcwangule, ukusikelelwa komntwana, festive prayer, usazothandaza mfundisi. Hayi samka sigcwele intsikelelo futhi umthandaza udini. High death rate initiates gender-based violence crime. Ndifuna ucacisa le ndawo ke, kulaa ndawo ye-background yamampondomise noko bantu abenkosi kudala saxelelwa ngayo. Akukho mntu ke uzawuba khona kulaa ndawo ningethuki nakule ndawo ethi Kingdom Updates. Amangcwangule oske asinike nje ilizwi lenkxaso kulo msitho wokuvalwa konyaka ngokumkani. Kulandele ke ngoku umfundisi kule mithandazo yakhe kugqibele ukumkani esivalela unyaka kube kuyavalwa ke ngoku. Bendithi mandinazi sibiza uhamba kanjalo le nkqubo. Iza ke DJ. Yes, sir. Hayi nyani ba uyanaka ukuthini okanye abanye bathi ngoyana I don't know.
abantu bacaca bayikliswise sisiqhelo bantakwethu sizondiphakamisa bayethi Jelozo bengicelela abantu abadala engingamandla niphakamisa lo ngibeza sike mambonomse kodwa ke inhle loo nto niyiqeleyo iyathandeka into yoba bantakwethu sithi xa sikwakumkani kucaciwa sisekhaya kube sekhayeni lethu sonke apha emampondomseni akho mntu ulindeleke uba makagodole apha kungekho mntu elindeleke uba makachukuzelele omnye umntu apha kweli khaya likhaya lethu sonke singabantu kambe amampondomise alikhethi ziduko kuba ninayo loo mpazamo necinga uba sithi sodwa ongwanya amampondomise ayikho njalo bantakwethu zininzi zijolo okanye iziduko zamampondomise awungezigqibi ngoba ngoku zizawuba khona nezitsha kambe ngoku xa kuthiwa sizawukwazi ukuguqula neefani sizibize thina ngeefazi zeenkosikazi okanye abafazi bethu ithetha ukuthi hayi nine-benefit nina-future youth especially girls because nizawukwazi ukuba aba bantu nibarhwebeshe nibe zisekweli lizwe babe nelingwelo kodwa ke ayilogama lam endilithunywe kokubulela kuqala kumhlanje ngaphambili ndicinga uba ibibalulekile into uba bathi abantu xa befikile emzini bendirhalele ke bendiqhayisa ndingeqhayiqongo uba ndiwazise uba ngumzi wamampondomise lo apho ikomkhulu likhona apho nezikhalazo ziba khona iinkosi ke zalapha emampondomiseni ayilohlanga olunye olungamampondomise kuphela sinawo amabhele sinawo amahlubi sinawo abesudu koko ke namhlanje ndiqinisekile njengoba nisibona singathi asiphelelanga eneneni ngoba kaloku ikilimesi kule veki ezayo njengoba nithena zidina bantwana kambe bantwana benkosi yasemambondweni nisincedile nisinikile ithamsanqa sinethemba uba sizoyidla ngolonwabo ikrisimisi kambe xa sizawuyidla nosana lethu njengoba luzawuzalwa olunye kule veki zayo ngolwesine ayayazi ke loo nto amakrestu ayifuni mnangeleyo into ebalulekile kuthiwe kuthi ze ndithi mampondomise mampondo hlanga zonke ezikhoyo apha ekhaya wonke umntu nokuba uluhloboni makazive ezodla iklimesi kodwa loo nto iyawuthethwa ngukumkani ngeqobo ngexesha tangi ingathi uyafeyila lapho ekoneni kuyazameka sowugqibile hayi sosuyeke ndiqhathiwe ke lapho tata umfundisi njengoba ndinikwe eli phepha uba mandiqhube inkqubo ndikwakhona kwalapha kwakweli phepha ndizawuba ngumkosi uzityele ke mandisose ndingene kuloo mcimbi we-purpose mandikhahlele zuluzuku mampondomise njengoba niyibona le program iyatsho uba umsitho lo luvalo lonyaka ndicinga uba akukho ndlela ke ndingayitolika ngayo inye yinto yokokubana ukumkani
usibizile apha komkhulu ukuba masizovala unyaka sisonke sindawonye. Siyayiqonda ke uba izinto zininzi amampondomise axakekile, amanye ayatshatisa, amanye aleqa amakhwenkwe. Kodwa ke ngelizwi elinye ngumsitho wokuvalwa konyaka ngukumkani. Kule nto uyithethayo ke mfundisi, njengoba kuvalwa unyaka sinezinto esingazigqibanga ebeziqhutywa. Sizawube sibulela noba ube khona usincedise esisandla sisithwale siwele ukwenzela bezinto besingazigqibezelanga sizigqibezele. Ndingathi ke xa sizigqibezele uThixo makawathathe amampondomise, makawagcina aqhubeleke neento zawo. Ngaloo mazwi andinokwandisa, uvalwa unyaka. Sinezinto ke ezishiyekileyo amampondomise ayazazi, sizawuqhubeka nazo ngexesha elifanelekileyo. Ndimile kuloo ndawo. DJ, ndicela usiphakamisele ke ngoku amangcwangule azonika inkxaso kulo msitho. Emveni koko ke awuzuphinda usondele DJ. Sizawunika utata umfundisi abe seyisinika nomthandazo yonke. Bonge uJehova mbevulo wami, bonge uJehova mbevulo Mbulise kwe program director ikumkani Bayethe Zwelozuko, utata umongameli, inkosi zonke zamampondomise, amangcwangule nomzonke bethuna wamampondomise lapha. Ndimbulisa ngegama lenkosi Yesu Kristu. Amen. Ndiphakama ndinovuyo kumkani. Ndifuna ukwenza nje lo mazwi ambalwa. Lo mzi ke wasemangcwanguleni tata umongameli ungabhideka xa ubona ingathi awulawuleki, unohlanga usuka kulento. Kwiveki nje ephelileyo bebevala unyaka, ngokuba nohlanga luseshushu, ngoba lento tata umongameli yinto yethu lethina, ngoba siyayazi ukubaluleka kwayo. Ndifuna nje ukuzokwenza amazwi okukhuthaza tata omkhulu, taba Zoloni, nakwinkosi zonke bethuna esizibona zilapha. Andingomntu ke tata umongameli okholelwayo kwi-quantity, kodwa andikholelwa kwi-quality. Yabona abanye abantu bangabona kungathi lento yenziwe ngukumkani yinto nje encinane, kanti uThixo wazile okokuba naba abantu abafuna kule ndawo. Besibukela tata umongameli kumkani unomakhulu phaya sijonga ifoto zalo msitho wokuvala unyaka womthandazo obupha kulo Sinokuhle. Xa sijonga pha iholo igcwala kude kubonakala uba makuphunywe phandle, ngenxa yokokuba abantu bayayi-understanda ukubaluleka kwalento.
yayiqale ke kumkani ngolhlobo because uThixo wayenabantu ayebafuna ngaphakathi endlini yakhe yokwakha lento so that kube khona a strong and firm foundation yento yakhe iminyaka ke kumkani siqhuba lento ndiqinisekile ke Jola okokuba njengoba uyiqalile umnqweno wam mnye okokuba into oyiqalile ungaphinde uyijike badla ngokuthi abanye abantu lamandlu nawo tatu umongameli ukumkani ufuna umshiya nalonto makahambe ngawo angadinga amandla abanye abantu abaza kumncedisa beze kulomzwa kwaJohn kwelikhaya lamampondomise ukwenza lo mzi kubekho amayeyeye nemincili xa kuzothethwa noThixo ngoba kungenzeka okokuba sakusikwenza amayeyeye sisenza ingxolo kanti sithethi lonto uThixo uyabazi abantu bakhe siyabulela John siyabulela leninto ize nibambe lo mzwa wamampondomise uxhomekeke kuni ize nibambe mfowethu ningajike kwanga uThixo anganisikelela anipha amandla ntomongameli ndiyaxolisa tata ungena kwendawo yakho kodwa ndifinisha that mandiyithethe kunkani okokuba uThixo anipha amandla ahlale nguThixo kwelikhaya lamampondomise ahambe nani ngoba senimbonile amandla akhe bonke uJehova mphefumulo wami bonke uJehova mphefumulo wami Enkosi Tita ungigqwethile ke ngoba ngikwazi ukuqala uvele kulo uqala uvela kwelinye icala ngoba uvele kwelinye kodwa ke umoya kaThixo uphephelezela lapho uthanda khona masiyamkele ke lonto mandicacise kwezi items sizisusileyo unkosi bayakhanyisela uHanuka kuye kwacaba unengxaki engaphezulu kwamandla akhe utata uNotyesi ubevala unyaka naye phaa eofisini izolo ngoku kwacaba unendwendwe ekufuneka ezihambisile ngoku yiyo loo nto edala uba sizitsibe ezi item ndenzela uba nazi uba kwenzeka ntoni akho nto bayikwayila into nayo imeko ngapha kwamandla abo ndithi mandazisa loo nto tata umfundisi ndibuyela kuwe ngoku zonke ezankqubo bahlekazi apha eOrthambo sesine 6 yamakhwetha abasolekileyo ngosijongile nje umfundisi kukho abasesibhedlele ukhona ose-high care waseLusikisiki kuyabonakala uba impilo imane ingathi buya umva phinde ingathi iyaphambili siyarhalela ke uThixo asive kule meko sikuyo akumandanga ke kuthiwe kusiwa amadoda entabeni kusike buya izidumbu into engaqhelekanga leyo ndicinga uba zezakho ke ezi item mfundisi zonke ndikunika ixesha lakho mfundisi enkosi Nkosi kakhulu ke mhlekazi masi thabathekele thu sizawuthi ke singene kule mithandazo kukho ke intetho ethi umuntu ngamnye unoThixo silapha akho umuntu ungenayo uThixo uThixo ukuthi sonke uThixo ngowethu sonke ndithe xa ndizijonge ezi items ndaqonda into yobana kulungile kuhle emoyeni wami okokuba ndizikhokele xa sithandazayo kodwa futhi yakhona into ethi make sibe nethuba lokungxola kule ndende sonke
wonke umuntu akhathethe noThixo ubuya kwazi ungxole kuThixo ngezimeko ubuhalela uthethela phakathi uthathe lo thuba uthethele phakathi noThixo sililizwe ngoku asiso sizwe sililizwe elixakene nalento kwigama lesilungu kuthiwa i-GBV i-crime inkohlakalo yamadoda ayibhekise emakhosikazi nebafazini nasebantwaneni inkohlakalo yamadoda ndikule nkohlakalo ke sometimes iyaguquka isuke ngapha kwi-females ibheke emadodeni i-crime le ekufuneka singaphelelanga ekuthandazeni nje sililizwe kodwa sibe nendlela zothetha nabafana sibe nendlela zothetha namantombazana ngoba inkolo yami ithi for us to be a strategic community sidinga ukukhulisa abantwana strategically ukwenzela ukuba lento esihalela uba yiyo ngomso sikhawuleze siyilungiselele akuze utshintsha into ke uThixo engekho Thixo nguye ozawusikhokhela asikhanyisele asincedise uThixo senze into efanelekileyo ikhona ke nale into ye crime in general ke ngokwi crime esixakileyo sisizwe sililizwe ibalulekile into bana sithi xa siyothandaza zonke izinto sizicacise naleyo lwaluko ekungazekiyo zinkosi zami kumngani ba kuyawuze ukuze kude kulunge kuthweni ngoba kuyathethwa kuyenziwa amalungiselelo kodwa le nto iyaqhubeka ndihalela ke okokuba xa siyothandaza sizawuqala siyothandaza sonke wonke umuntu lapha siyothetha noThixo senze isimbonono ngezimeko xa siyothandaza ke ndihalela umuntu aske nje acule into ezawusenza sibheke emthandazweni sonke sithabathe ithuba lokuthi sizilungise xa siculayo siyocela siyothetha noThixo ndiyayithanda lento ithethwa ngudida umuntu lapho ubizwe nguThixo and ukubizwa kwethu nguThixo sibe lapha kukho isizathu sikaThixo soba kubekho thina apha ukwenzela ukuba ezi zinto esizawuthetha noThixo ngazo ibe ngabantu uThixo ababizele kule ndawo mhlawumbe uThixo uzakwenza umahluko mandicele ke xa sibheka kule mithandazo okokuba ubani ophefumlelwayo ngoku nguThixo asiculele into ezawusisondeza kwimoment yokuthandaza Oh
sithandaze sonke mawethu oyingcwele malanga Singayinika ngaphandle kwakho siza kuwe abantu bakho sizokhala phambilelo bakho ezintweni zonke malobonakala ukhona amandla esikhalela wewedwa yange amanyama abantu ukwenziwa masingaze inkosi sidaniswe ngoba wena Thixo wethu oyingcwele unguThixo unguThixo Nkosi enamandla ongaguqukiyo unguThixo Nkosi ongatshintshwa nto Thixo wethu oyingcwele le nto Nkosi Thixo onamandla simapha Nkosi sizothi Thixo wethu oyingcwele ukuqheleka Nkosi ukubulawa kwabafazi nabantwana ngamadoda ukuqheleka Nkosi okwequthwa kwemfuyo yabantu zintswelaboya ukubulawa kwabantu Nkosi bebulawela izinto zabo Thixo wethu oyingcwele ingozi Nkosi Thixo wethu onamandla ezehlapha emgaqweni Nkosi elungileyo ngelixesha leChristmas simana ukubala Thixo wethu oyingcwele namhla sekufa abantu abangaka Thixo wethu oyingcwele kukuqheleka Nkosi sizomapha egameni likaYesu sizothi Nkosi ezinto ziqhelekileyo zimbi kangaka ezindaba Thixo wethu oyingcwele khawusenzele indaba Thixo wethu oyingcwele ezintsha Thixo olungileyo kuvakale Nkosi kwesi sizwe samampondomiso ngoba kuyiwe Nkosi kulwaluko xa kuvulwa isizini babuya abantwana bephelele sizome egameni likaYesu sizome egameni likaYesu sime esikhaleni Thixo wethu oyingcwele sime esikhaleni Nkosi elungileyo ngoba wena uthe Thixo wethu oyingcwele abantwana bakwaIsrayeli bexakiwe abantu bakudala bexakiwe kungekho mntu uthandazayo wathi makukhangelwe indoda ezawume esikhaleni ilubamba udonga lungadiliki Thixo wethu oyingcwele simapha Nkosi egameni lakho simapha Thixo sithembele kuwe Thixo nama sithi Nkosi thela igazi lonyana wakho ubungcwele bakho kwimigaqo yelilizwe sithandaza sikuqumbu Nkosi sithandaza sikutsolo sithandaza apha Nkosi simiye kule ndawo yasemakhaladini sithi ubukhulu bakho Thixo wethu oyingcwele mabuvakaliswe mabubonakaliswe zizenzo zakho Thixo wethu oyingcwele amagunya obumnyama makaxoshwe Thixo wethu oyingcwele lemimoya ehlala ezindleleni egwinya abantwana babantu siyayala egameni likaYesu Thixo wethu oyingcwele sithi Nkosi bopha inkohlakalo yonke neyaluphina uhlobo Thixo wethu oyingcwele mayiyekwe sithi mayiyekwe ngabantu bakho esisizwe Nkosi sisizwe sakho ababantu Nkosi ngabantu bakho abantwana abalendawo ngabantwana bakho Thixo wethu oyingcwele khawunga
singavumi inkosi Thixo wethu oyingcwele nempilo yabo sizomapha ke Nkosi Thixo wethu oyingcwele sisithi yiba nguThixo Nkosi elungileyo nakulamadoda akhohlakeleyo asithandazeli Thixo wethu oyingcwele umhlaba wamampondomise kule GBV sithandazeli ilizwe lonke Nkosi elungileyo wena Nkosi ngoba uyaziguqula izinto uyazitshintsha izinto sincede khawusibhuqulele khawusitshintshele Thixo wethu oyingcwele inhlalo yamakhaya Thixo wethu oyingcwele inhlalo yamakhaya Nkosi elungileyo khawuyilungise ngoba Nkosi konakala eziko Nkosi elungileyo kuze konakale Thixo wethu oyingcwele i-community yonke Thixo namandla sizothi Nkosi elungileyo khawuvuthulule imandlalo ezingcolileyo emakhaya ukuze Nkosi elungileyo kukhule Thixo wethu oyingcwele kukhuliswa abantu abalungele Nkosi sizwe esilungele wena Thixo namandla sizothi ke Nkosi nali ibhodwe Nkosi nomampondomise iyapha Thixo wethu oyingcwele iyapha Nkosi elungileyo gcina abantwana bakho kule ndawo gcina ukumkani gcina Nkosi indlu yakhe gcina Nkosi le ndawo gcina Nkosi amampondomise xa sibheke eChristmasini makungabikho namnye umzulilayo apha Thixo wethu oyingcwele yonwabisa Nkosi le mizi yabampondomise makuthi Nkosi elungileyo xa kubhekwa kunyaka olandelayo kuvakala indaba zoba kuke kwalikhutshintsho emampondomiseni sangevanto Thixo wethu oyingcwele ezinto siyazazi Nkosi ukuba wena njengoThixo ungazenza kunjalo nje Nkosi elungileyo unako ukuzenza Thixo wethu oyingcwele kunjalo nje Nkosi zizakwenzeka siyathandaza ke Nkosi eyingcwele sithembile ngoba akekho uThixo ngaphandle kwakho Thixo namandla awube nekhwele creation yakho khawube nekhwele Thixo ngabantu bakho khawube nekhwele Nkosi ngomhlaba wakho ungavuma usathana nemimoya engcolileyo ingcolise iqhubeke nokungcolisa ngcwalisa ke Nkosi sikelele lixesha Nkosi esingena kulo lides ke Nkosi liuphela abantu bakho Nkosi ubonwabisa ubangcwalisa ubathamsanqelisa ubabiyela ubuso bakho Nkosi ungabususi phezukwethu ngonaphakade amen Nkosi kakhulu mandicele ke ngoku xa sihlala phansi ndizobuyisela le mic ku Nkosi osiqhubelayo ndithi nje kumkani nesizwe apho kuthandazwa khona abantu benokholo bekholelwa kule nto bayenzayo izinto ziyaguquka and izinto ziyatshintsha uba ke zinkosi zam nesizwe sonke samampondomise siyakholwa okokuba uThixo uzasiguqulela imeko uzayitshintsha imeko uThixo uzayitshintsha and uThixo akuhlulwa nto and akho nto uThixo imnqabelayo masithi ke ngoko xa sisuka apha siyazi okokuba uThixo sivile okwethu kokokuba sihlale ekulindeleni inguqu notshintsho oluvela kuThixo Thixo ke makathamsanqelise asikelele le mithandazo ncoko zethu esizenza apha egameni likaThixo Yise Thixo Nyana Thixo Moya Oyingcwele amen Inkosi mfundisi sengitshintshile nami kule meko yecawa dilibele ngoba siseThekwini apha ndicinga kuzawuthetha ukumkani bayithi Zulu Enkosi ngiphathe inkqubo mandithathe lithuba mandizibulisele ngale njikalanga ndibulise kubantwana begazi abakhoyo abonke ebehamba namaphakathi wabo tata umfundisi nomama umfundisi mandibulise nakuni imini imithandazo yenu yandivuza awu uNcwangula odida mandinibulise abantwana bami nina abantu mnandizalela umfazi omhle namhlanje nandinomntwana naye omhle ndibulise kuye wonke umuntu oye wazidina
wazongena apha yabona siqale late kodwa nikwazile ukunyamezela. Abantu balapha ekuhlaleni ndayibulela into yoba ndinqadi nento apha ekhayeni nibonakale nikhona nakhombisa uba niyandithanda. Bantwana namhla ndifuna uba mde, bekufanele uba ngoku kudala kujewuzwa apha kumnandi, kodwa ke ndiyayithanda laa nto kuthiwa yonke into inexesha layo. Bekuthande umdala uba masiqale ngelaa xesha, sizaye beyazi yena uba sizawuyeka ngolaa xesha. Ndiza kuthi nje balele mithandazo namhlanje nam ndiziva apha ngaphakathi umdala uzasiphendula njengokuba siyazi uba nathi naneencwadi ezibhaliweyo phaa neBhayibhileni kuthiwa yonke into inexesha layo. Izawudlula lena into lena sisiyikhalelayo ngoku. Lo nyaka uzayo ndiyandithembisa ngoba ngani nam ndimthembile uza kusiphendula. Apho kuvalwe khona kumnyama khona uzawukhanya. Ndizawucela iiholdingo eziqaleni, igasa siziphatheni kakuhle, sisindeni, singazifakeni ezindaweni ezisibonayo uba sizasilimaza. Ngoba ngani kulo nyaka uzayo ndiyaninqwenela siphinde sihlaleni sisonke kusihle kanje. Kungabikho andinqweneli uba njengoba sihleli kanje kube khona omnye ondimluzayo phezu kwaba sendibaluzile baninji. Andinqweneli kanjalo, kodwa ndisayiphinda ndisayithetha laa nto uba uzasiphendulela umntana. Ayizophinda yenzeke loo nto. Bahlekazi ndibanivile ke bendiqomba uncedile tata uKhange uyithethele nokuba ndithe ndoyiva ndingapha eGoli ndawa buhlungu kakhulu. Kodwa ke mntana Nkosi kuye owaziyo umntwana uba usidalayo. Andifuna uthetha kakhulu ngoba ngani ndizade ndibhune ngoba ndihleli ndiliyilo kwamna andikwazi ukuthi kodwa namhlanje ndivuya kakhulu xa sihleli kanje kula maceka lapha kwaJohn. Kumnandi kum nyanga singabambaneni kanje nokokoko. Bantwana begazi nabanye abantwana begazi nanikhoyo nimele nabanye. Nje babe siqhuba sisonke unyaka wonke, sisehla sisenyuka kuba nzima, sikrwentsaneni, siphinde sivaneni. Bantwana begazi nezicelo zenu ezi benimane nithunywa ngabantu abanebakhokheleyo sizazijongile kwaye zizawulunga nazo ngoba azilungi. Awulungisi into ngoku ilunge ngoku okanye ilunge kusasa. Funeke unyamezele kona ihoyiwe ingabi ngathi andinakanga nto. Nalena ndibe ndoyiva kapha eRhawutini bendihambela iindaba zesizwe ukuba ndifuna makuphumelele isizwe ingabi ngathi andinakanga. Ndiyacela ninyamezele kuzawulunga. Elokugqibela ndingade nditsale kakhulu noko ndinithanda ninonke apha ngoba nani nibonisile uba niyandithanda. Yangakaske sibambaneni kanjena, sakheni isizwe seni phambili, sincedisana namanyanga nje ophezulu, sithetha namanyanga sithethele basithethelele kophezulu. Ndiyabulela ndicabanga kusho kuye wonke umuntu obela. Sityeni kamnandi iChristmas neNew Year singene kakulo nyaka omtsha. Enkosi.
uqanqele DJ sikulibele nokukhona senkonzweni dicela uNkosi uVeco asibulelele sinikeze umfundisi asivalele dicela phambi ngoba enze lonto ngisose ndenze iannouncements dizawucela utata umfundisi kunye nendwendwe zalapha ekhaya amatita nenkosi singene kule 8 corner abanye abantu bahlale apha ententeni bazalungiselela nje ndingayithandi ke lento yokuthiwa abanye aba hayi yonke into iyafana into nayo nje i-arrangement bafuneka sihlale ngendlela ethile ndithi mandazise nje loo nto bendingayazisi ngamabomu ke lento kuba abantu bayakholwa kuba ivele kwalapha ephepheni uba hayi zikhona into ezilungisiweyo iziselo nezinye izinto hayi nizazibona zikhona inyama eninzi apha enkosi makuthathe ithuba ke nobu program director uyandiqubula kodwa ke noko kufuneka ndime njengomuntu ke olapha kuthiwa ke mandenze ilizwi lombulelo kulomzi wakwakumkani apha eMampondomiseni bantu bakwethu ke kuyabulelwa mandiqale ke pha kwindwendwe zalapha ekhaya otita ongcwangula ngelakhi kaMangcwangula sinawo kwelicala lethu ngapha apha kulicala laselibode sinawo amangcwangula pha amaninzi kuyabulela kwabantu bakwaNgcwangula okokuba kuthi ngale mini yokuvalwa konyaka nibe lapha ibekho incidentally ke loo nto yokuba nithi kanti njengoba kuzawuvalwa nani niza apha ibaluleke kakhulu ke loo nto iphefumulelwe nguThixo kakhulu okokuba mayenzeke otata abalapha nenkosi ezilapha kuyabulelwa zinkosi kakhulu ukuba khokwenu apha asilolize to come and support ikumkani yethu sihlala siyenza ke loo nto ngoba siyixabisile so siniyabulelwa bethu omama abalapha nabalapha abaphekayo phaya abatshiswe zimbiza siyabulela bethuna sihlala sinibona ke apha xa sizile kukho imisitho elapha nani nilapha niququzela akude kuhayarishwe abantu kuthiwe mabeze nikhona nilapha hayi nibambisa cheese niyabulelwa bethu wonke umuntu lapha nalo umfundisi mandigqibele ngawe ke wena nawe uzawugqibelisa ndiyabulela tata umfundisi ke sikunye phayibhencuthi kule sekethe ke kutomba 1317 tata umfundisi 1317 sikunye ke ndihlala pha naye ndimgadileke andifuni into ngaye abefundisi tata umfundisi bonke ebafika phaya eShobhari ndinendlela yokuba evaluate ndiyabakhosisa ngokobukubu babo into yobona yabona umfundisi othile ndimazi kahle othile ndimazi kahle othile ndimazi kahle ndibazi bonke namandla abo ndiyawazi hayi ndiyakwazi uevaluate kweli cala ndingumuntu okwazi umjonga ngithi ayi lo muntu uThixo uyandinika ndimbone ngolhlobo ndithethe ukuthi ke futhi ke ndiyabathanda hayi ndiyabathanda abantu abakwethu abefundisa abafika pha akho nomnye ekuthiwa hayi ukafike ndiqonda uba ndine misunderstanding naye hayi andinayo ndibathanda bonke nakokufika kwabo ndiyabathanda so ndiyavuya nabo because ndiye ndibathande kaba ndiye ndimxele uba lo akashumayeli wenza into ethile lo uyalecturisha lo wenza into ethile ngokwe-performance yabo ndithetha ukuthi mfundisi ndiyabulela tata boys kakhulu nomama nibe lapha mama boys nibe lapha nibambe lesekethe uyabona ke kukho itendency endingayazi uba yenziwa yintoni tata umfundisi yokuba abefundisi ungazi noba ixesha labo belingakanani uvese kuthiwa hayi uyahamba kodwa nibe nisaqonda nithi Nkosi yami ngathi bebezawuhlala anikwe noba yi2 years ake ahlale loo nto leyo ke iyasibetha kakhulu ethi umuntu esaphefoma kakuhle sivese kuthiwa hayi ngomso uyahamba
ingaske siqalelwe ke mhlawumbe siye nakulo ndawo irrelevant to come and say no, just give him 2 years so that I conclude lento ebeyenza. Ngalo masicela umfundisi yabulela kakhulu enkosi. Enkosi Mhlekazi. Hayi masinikezele kodwa lo mfundisi uvale. Abanye ke lo mfundisi babenelakhe nyani kuba bagqoka kudala koyenkonzweni imndodo uyaqhobe so umthandazo into endiqhelile abanye ke ngoku babhaqile. Basibulele kakhulu Jola. Sizawuvala sivala ke le part le program simbulela uThixo xa siyivala siyibuyisela kuyo uThixo bamakayigcine. Part of the things esizibuyisela kuThixo imithandazo besiyenza apha minqweno esithe sayithetha apha sibuyisela kuThixo uba ezo zinto masiye esandleni sikaThixo. uThixo xa esotha idiary yakhe esenza enze njengokunqwena nokuthandaza kwethu. Sibulela kakhulu. Ndizawucela ke ngoku kweliculo livila apha kwirhamende apha ekumkani kwirhamende apha fanele beyirhamende yakomkhulu. Kweliculo endilithandayo 405 bongani kuThixo osipha izinto zonke. Bongani nalapha bongani izidalwa nonke. Bonke ke nasezulwini. Ngiyalithanda ke eliculo. Alinanto ininzi eliyiqhithisayo. Lithi nje bongani. uThixo sipha izinto zonke. Sizithi ke siyenzile imithandazo neminqweno. Masivale ngokuthi ke bongani kuThixo osipha izinto zonke. Ku405 siza kwamkela ufefe. Makuske kulowo nako ukunigcina anilonde animise phambi kobuso bakhe ningenalo ichaphaza. Kubekho ukubongwa udumo nembeko kuye. Zithi ke kananjalo inhliziyo zenu nengqondo zenu zihlale kumazini nasekumthandeni uThixo ngibawo ngawo ngamaxesha. Luthi ke ufefele Nkosi yethu Yesu Kristu uthando lukaThixo nobudlelwane bukaMoya Oyingcwele hlale kunamathele phezu kwethu sonke ngoku kude kube kunaphakade. Amen. Kuba ke DJ Apa